Danas smo Miciku slikali. Evo ga, Vlakić! Vlakić! To su moji momci! Gledaj vlak. Christmas tree. Ino? Ja? Koji telefon to? Ja snimam sebe. Ja. Sretan Božić i Nova godina svima. Koliko vas ima? Dva brata. Samo se da ovo danas ići raditi, skoro to prošlo. Tamo se razvrstavala pošta. Poštanski vlak. Jako se razvrstavala. Se vrti i onda ih uvedu. Da. I onda ih uvedu. A ovo samo otvore, da. Ne je dobio plažu. Šta gdje ga? Sidi. Tu malo priča o nekakvim ribicama. Ovako se jela na... Mene. Evo Rossi, Marija, most. Hani. Evo nas u Downtown Plaza. Ti imaj fini cipela. This is my beautiful wife. Oh, congratulations. Thank you. A šta kažeš Rossi? Ima tu. Ja mislim da bi oni radije picu pojeli. Snimam te. Baby. Oh. Hi, Mama. Aj, grlte se malo, aj. Šta se tučete non stop? Danas je Badnjak. Uzmi ti drugo. Hajde. Hajde. Da se snimimo, je. Say thank you. Say Merry Christmas. Dominika, ti? Domo. Domo. Hajde ti igrali su. Hajde. Give me the balls. Shush. Mogu li oni tata to open?
Ajde, ali piši, otvaraj koji piše tvoj. Whoa, awesome! I have a hat. Dođi da i tebe snimim. I have a hat. I have a hat. To danas Oh, I'm shook. Dođi vamo. Dođi. A Santa, šta si ti bio dobar? Vidi Santa. Vidi, Can I vidi. open the little ones? Ja. Tu smo bi ona maraštika, ne mogu naći pokupac. It is a movie. Yeah, all these small ones are. Ovakvi su bili stari. Slavice, to je bila ogromna kuća. To ste pći. Ajde, došla ti. Ajde, došla. Možda si doma sladiti doma djecu. Znaš šta, meni je rekao, na telefon je meni na lom. Čekaj vidi. Ako te neko bude zvao, Marija, ti si isto in charge. Ja sam ovdje sam in charge. Malo pa se diga. Sad će muž. Ajde, šta će ti žena? A gdje ćemo sjesti? Vina, Čekaj, ti se Kišaka, Kišaka. I ti gore ti ostala marama, nisam vam. Nema teško. Daj. Nemojte nam vino probati. Čekaj da me žena dođe. Čekaj, da ništa, žena se neko dođe. Hvala. A ćeš ti nešto? Ovo je moj, ovo je djel sredan Bože se najbolje. On je neprijatelj. Ali nema me slatko. Zica došla. Ja sam čitao i vjerujem u to da... Evo. Ja prije znam, ovdje crna, ovdje bijele. Kad si mlađe nisi... Ja ovdje crne, ovdje bijele. Ja nekako malo bijele stavim i ne vidim. A sad ne, sa sve bijele. Kuvam muziku. On će kova muziku, bravo. Ajmo muziku. Nisu naše žene još ne. Hoćete tu sve stravio, piti ćete tamo, gdje ćete? Tako. Žene idite tamo, idite. Sad se daj jednu viljušku, ako nije. Tako Evo imaš na plastične. Evo ti Ne tu, pa sjedite tamo. Ovo je za mene. Za vas su se Ako na sve mjesto? Ovo je možda šestom sa njim. Evo ovdje, da Žen mjesto na stolicu, tamo jedno iza neće. Gledaj, ti si sebi zapušta, hoćeš dobro sve da imaš nešto. Neka, samo vi pušte, ha. Ubrzaj, onako malo prije, ubrzaj. Drni ga onako. Kako ono? Yes. Okay. Warm. Yes. That's close. Come on. Evo strine. Stinky butt. No, I'm not playing you. Šta je, su fini? A, file, mile. Vidi dobro. A vidi Dominika. Ej, Domi! Pa di si to? Hey, Happy New Year. Moja prija.
Samo šta ti čitaš? Just like brand plus. Ekipa moja, gledaj. Snijega domo. A da reci mami da daj mi jabu. Daj mi jabu. Ciao. Nije nikad drugo bilo, samo tu. Occhi dai rossi, si piccola. The biggest ice. Wow! Pig! Need snow. Ah! I need snow boots. I need snow boots. I'm super wet. Ovo je kuća od nekakvih boca, a ovdje je Dead Valley, to znači mrtva dolina. Ja ne znam je li to ili neka druga, ali nije bitno. Znači ovako. I ovdje bome sad toplo, ne treba čak ni jako. Tamo smo se sinoć smrzavali, Tako se to živilo u Nevadi. Ovo sam i Mario, kao dečko i cura. A gdje je moja ekipa? Moj pipi-ripi! Look at that house, Mama. Right there. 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 Not that house. Evo nas u dolini smrti. Pustinji. Papa, look, I got sand. Ja? Upćete, mam. Sad se zaprašio. Uzmi bojci, gdje oni? Ono se boji pjesak. Ma nove tene. Aha. Ora. Hi, Tata. Hey guys. Hi. Jeste li umorni od trčanja? We're in the desert. No, we're not. No, we're not. Jednostavno, to je desert. No, it's not. Ja. Why it's not that hot? Yeah. Ovo su lešnari, jel? Kad crpneš ovdje. Kad se pojedu. A nas tu je nadmorska visina 0, a dole je dolina smrti, 100 metara ispod. Ajde, okej. Prepare to turn right in 800 meters. Where? The castle. Yeah, yeah. That's burger. How can that be? How can they burger? Because burger. In 100 meters, turn left, then turn back. Ti izbilja gore hoćeš ići na to. Prvi These french bufet. fries are better
Upravo smo uzeli jugo, bome smo se naputovali. Evo sad tu jedemo svašta nešto. Evo ja. Çok korkunç ya. Amicim kokuyor. Bıraksana ya. Hoćemo to sam do posla? Kako ti ljudi gledaju? Nećemo ja i jedan. Neće ide televizija. Vidim, niko ne smije pogledati dole. Hey guys. Evo nas na vrhu tornja u Las Vegasu, scary. Je li scary? Ili nije scary? Nije baš, a? Je li cold? Je li malo scary? Kuda su na vrhu aviona? Naime, I'm about to pull down the jet next to your left hand. I can throw my penny, please. Oh. Pompi. Ma bijele teme. Evo nas u cirkus. Idemo naručiti ovdje krafne. Tako. Sada će kupiti krafu. Američka krafna. From Argentina, please welcome the captivating contortion of Stephanie.
A ti čači daj me. Moj dome. Slowing down. Please hold on to a Kenny brought this now. You know, Greg and this girl they were talking to me, it goes past. Vedi krepak to. Biće. Pusti ga striko tu na beton da spava, na beton da spava. Tamo na travu da spava. Meno dome ja spala isto. Ali meni večeras nešto da pa ne da me... Hey, Tata, look at the airplane right there in the sky. And wow, look at those. We're just peanut bread. This is peanut bread, Dad. Travis, Dad. Ja neću skakat, ja ne znam plivat. Strina će skakat. Hoš ti Strina skakat? Evo ga opet. Evo ga opet. Evo tu je tata. Fast horse, ride me off into the sunset. Baby, I'm forever yours. It's the way you love me. It's the feeling like this. It's so true. Wow. It's the perpetual bliss. It's that feeling of love. It's the one. Yes, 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 yes. It's the way you love me. It's a feel like this. It's centrifugal motion. It's perpetual bliss. It's this kiss, this kiss. Zašto li ima u Božjoj bašti? Je li fino bilo? Je li fino? Pa šta je to bilo? Kako to voda voda? Sutra molim te. Tamo se daj. Ajde, gledaj. Ovo je moja favorite. Slikaj nas, Mario. Bilo je super. Joće. A dok mi dođemo da tamo počne drvo. Nebo. Šta je fino. Vidi kako se Vole, ajoj, a glume moja, a glumci. Evo nas u Aladinu. Ovo je sad Planet Hollywood. Moja Rosa dobila kavu, evo istrikam, pije kavu. Kako će me to dobiti? Mene gazde? Šta smo došli? Mom, just
Turn it off. We don't have Šta je gazdar? Dobro ste to vodio. Ja ne mogu. Obavljamo ovo. Ajmo. Hoćeš čumo? Ja sam rekla da ga ne volim. Aj, poti. Captain Mac, we're off course, way off. Because back in that storm, we should have made a left turn, you made a right turn, and did not a U-turn. So you see, we've turned directly into science. I know where I am, Paisley. Come aboard, Roland. For a dream, we can the whole kitchen sink. Let's shake it up, girls. Shake it and a whole lot of sugar and shake it up. Fools, cover your ears and cast your eyes to the deck before it's too late. Honey, and a whole lot of sugar and you shake it. Come on. Load the deck cannon and prepare to give him a fierce splash on the broadside. All right, Captain. Things up, but now the girls and I are gonna cool things down. We've got a song for you, Mac, that's gonna summon up a storm and blow you out of the water. She's no match for the bull. Is that all you got, siren? Come back, we're flooding. She's taking in more water than the belly of a whale. Take 2 men and lash a yard off. I knew it. Dude! Want the starboard reach first? To the bow! To the bow! We're losing her! She's slipping to port! She's breaking the broadside! Look out! Ha! I'll see you in hell! The sooner, the better!
Ajde, koga će stric malo nositi tata? Ajde, koga? Koga nos malo? A? Evo nas. Tomo, stani tamo da te snimim. Jesmo tu spavali? Znam da bilo vino? Ja. Kroz sobu, sad je tu neko veliko gradilište. Tamo i ovo, tu su sve hoteli. I tamo i baš nam je bilo super. Eto, već je 4.1. Hey guys! Hey! Tata, evo nas u Las Vegas. Ma, ha? Ajde papajte, ajde. Dominic! Mama, Barrington! Mama, Barrington! Because tu piše do not feed or to touch the animals. Ne smiješ dirati. Ovako se oni, tata, ovako se oni guraju. To mali mladić. Vidi, oni su tu, ko vi kad se tučete, gledaj. Vidi šta radi. The tiger up there is Dominic, and that's Tata laying down. Ono je tata gore, ono je gore. Ono je mama tamo. Ono je naša neba. And Dominic is right there. Ovo je Dominik, ovo je Dominik. A ovo ste vas.
Up ahead. Dvi ruke dole. Šalje kis. Merijen, kupila im svakakve igračke. Hi. Evo nas. Teta Marijane. Hi Marijan, thank you. On my worst. You look so good. Me neither. Nisam se nija počešljala. Teta Marijan sad ona nama sprema doručak. Sinoć smo došli iz Las Vegasa. Pa smo večerali. Teta Marijan im kupila igračke svakakve. Nemojte se svađat. Teta Marijan vrt. Pancakes i sausages. Yeah. I eggs, jaja. Evo. You look so good, Marijan. Yeah, you do. You haven't changed. A to je teta Marijana u njenoj kuhinji. Hi. Hey, Jele, she's gonna watch this. Kaže, Bog Jele. Okay, come on you guys, it's gonna get cold. Ajmo, guys. Hladit će se. Hladit se. Where's the stuff? Mario now. Orange juice or such a bunch? Šta ćete piti? Orange juice. Teta Marijana. Evo, ovo je mali Kyle. And did you say hello to? Hi. I know. Can I write your name on your head? Ovo je Mari. I'm not going to be able to tell you apart. You guys look Okay. identical. I know. Tell by their eyebrows. Oh, by their eyebrows? Is that what you do? Let's see. What? He has darker eyebrows, one of them. One of them has darker. Oh, geez, that's too difficult. That's way too difficult. Now you're someone's brother. Okay. There you go. Otvori dom, otvori. Okej, otvori pa ćeš onda kizati. Another cousin. Come say hi. Can you say hi? Yeah, hi, guys. Do you guys have dark guns like that? I think she is. Okay, let me see if I can whip it off. Johnny. Another uncle. I forgot your name. Eric. Uncle Eric. To je Mari's husband. Uživo. Sanda i Mario. Kyle. Hi. Kako ste? Dobro, Baš mi vi? je drago da ste došli. Ej, hvala i meni isto. Sada poj lipo ga slikaj, kako moj Johnny. Ah, yeah, Johnny, handsome. And his leg, yeah. Yeah. Oh, now he will never find a wife. Who's going to marry a lame guy? Hvala Bogu da nisi konj, treba mi ubiti ga. No, it's temporary. Just show the top half of it. Evo Kyle. Hi, Kyle. Hi. Oh my gosh. Hey, you guys, look at your feet right now. Look at those fish down there. Can you see find those fish in there? I see the Garibaldi. The Getty lobster. Look at these no, Dominic. Look at how little that one is, and then look way up there. Look way up there on the rock on the side. Look at him. Look how huge that one is. Look at this little fish. Look at how huge that one is. Vidi, look, he's watching. He's watching. Yeah. He put the flag. Look at that baby sea lion. Oh, there's another baby. Shark Lagoon, and I hope you have a wonderful evening. That big one. Right there. Oh, that big one.
All your food. Evo Sani hrani. What do you say? Oh, darn. Here, let me go get that. He doesn't want it anymore. Right here, Alex. Good job, Alex. You fed him. Come here. Stick your hand underneath. I think that's Right here, this Koji si? Lukša? A, vidi kako pije, kako je gladna. Šta, domo? So they'll try to bite you. So if you want them to go up on your hand, you can use your Oh, did you hear that? You guys use your whole hand and they'll go up on your hand like this. But one finger, they think you're going to go up and poke them. Birds are wild. Ah, Dedio. Čekaj, da pleša. Do you ever like to wrestle with your brothers? Yeah, they do that. We do that every day. Daddy every day. Look, he's trying to grab it with his hands. Look at him. Go. Okay, look at him. He's right here. Ma vidi, ah, baby. Everybody will get a turn. Hold on. Ah, look at him. See, he's breathing. Look. Uša. He's big. Gle, vidi ga. Oh. He's taking a breath. Look at his nostrils. I don't know what those are. I think to see. Whoa, what are those? Whenever I Excuse think me, I'm they're sorry. sad, whenever the fish come by, they just go like. He's in there. Those are yellow ones. See the yellow one? Yes. Go give your cousins a hug. You know what? You and Garmin saw sea turtle. That's true. Over there. Really? Really, lots of them. Okay, hold on, I'm coming. See one right there? Can you swim there? Doesn't say anything. 35 centimetara. 35 centimeters. On je drugi po redu. Kaže, mucho popular, a? Mucho popular. Ovo je setar Natali. Evo nas tu, baš nam je fino. Oj. Oh, you got a movie camera too. Yeah. Hello. Hi, Johnny. Hi. Hi. Evo nas, smo svi sjeli za stol, kuda smo na svadbi. Evo. A ne vidi se dobro, Stanko? Evo, Stanko i Marijan. What? That's a nice pair. Evo. Who are you showing these pictures to? Grandma. They're gonna be on YouTube. YouTube. Or MySpace. Do you have a MySpace?
Ja. I 3 kraja došla da se pokloni. Još će se on uvali tu. Čekaj, stani tu. Dođi. Stop. Rada. Evo nas. Se ne hađa. Huh? Šta da mu? Water down there is cool, huh? Jel? Wow. Look at the pool there. Aha. Maybe. Huh? Yeah. Kako si ga Hollywood, dobro? tata, gle, iza je Hollywood. Piše Hollywood. This is Halloween. That is Halloween. Let's move on. Na ruku. The other edges, that's really good. Ja, Zlata. Ovo je ovako. Nismo sad. Dobro, nismo sada. Smo u Hollywood. Ja? To su ovo stars. The stars.